Number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi, at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't tumango na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:07 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si Kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Noche de Ronda. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kita makaron, anuman nga sitwasyon, mao hanggat maaari, Ginoo ko. Kabay unta, worry-free, healthy, ag happy kita tanan. Noche de Ronda. 8 minutos makaligad sa oras it alas 6. Pasaeamatan ta anay una rong mahal nga Dios sa panibag-ong kahigayunan nga gintao na katon. Magaililibaw man kita paagi sa rondaya nga palatuntunan. Noche de Ronda. Da siguro inadlaw ha, Miyerkules eon kita nga presentation, mga kasimanwa. Again, aton ngara nga palatuntunan. Noche de Ronda. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. A blessed Wednesday evening katon tanan. Noche de Ronda. Anano ro aton nga accomplishment, by the way, makarang adlaw? Anano aton nga gin-agtunan? Sin-o ginpakigkitaan ta? Sin-o gin-istorya ta? Sin-o gintaw-an ta't kalipay or even kasubo? Noche de Ronda. Balik-balik man lang ro nagakatabo sa kalibutan. Nano ro inyong treatment sa aton adlaw ngara't Miyerkules, mga kasimanwa? Tama baga nga hugamon ta anay rong mga terminology, mga tinaga it aton nga mga magugang. Mariit dayang adlaw. Noche de Ronda. O, sa nanong rason? Nano ayhan ra, ha? May eabot ayhan ra, in fairness, sa prediksyon ni Rudy Baldwin? Ay, kon ham-an, o kon huo, ham-an. Paano nahambae? Kon bukon, ham-an man. Nano rong rason? Noche de Ronda. May eabot or uwa? Abi, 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 kamo ro magplastar, magpahayag ko inyo nga mga opinyon man, mga POVs nga ginatawag, point of views. Kabay pa, in fairness sa mga nakauli sanda nga mga panimaeay, bisan gaoy, indi ma-drawing rong itsura. May nabilin gihapon nga energy. Naka-smile sa gihapon, ag may oras pa para sa pamilya. Noche de Ronda. Oh, speaking of pamilya, ay Ay, aki nagapaabot kita't kasubo, ha? Sa ratong pamilya, of course, it naya nga unga nga nagumos. Ay, Ginoo ko. At least nakita. Nagapaabot man kita't kasubo sa ratong pamilya it mga ginbaril patay sa Lapnag, Banga. Sige das pa rong imbestigasyon it mga kapulisan. Nano man kato rong motibo? Sanday sin-o ayhan, in fairness, ro anda nga mga kontra. O, pero sa side it mga pamilya nanda nagapati, wa sanda it kontra, wa man sanda't nahimuan it kun ano nga agrabyo. Nano ro sa likod ko krimen nga to? In fairness, apisar nga ongoing pa rong investigation, sa inyo nga pagpati, nano malapitan to nga ginbaril? Sanday sin-o kato rong responsable? Sin-o rong mastermind? Nano ro treatment kara it aton nga mga kapulisan? Sa mga nagabiyahe pa eang pauli, aton gid pirmi nga pagpanumdom. O, dahan kita, ha? Dumdumon ta gid pirmi nga ro aton nga kabuhi nakasalalay sa pagbuyot ta sa manubela, bukon it sa madanlog nga daean, kurbada nga daean, wa it signages, madueom, et cetera and et cetera. Sa mga kasimanwa ta nga nagahapit-hapit pa sa aton nga mga talipapa, nagapili-pili pa it ma-afford nga isda, suea, mga kasimanwa. Hay daya gid lang ngani mana akon kasimanwang Malbert ho. Ay, eaba-eaba gid lang ra. At least, wa ta kita raya it isda nga gingamitan it dinamita. Magahimal-i mat-a naton, no? Magay, wa man kita nahakat. Basta nga makaon ag maka-trespasser sa aton nga gutom, okay eang may dinamita ag sa wa. At least mana may suea ka, ro iba gid ngani literally nga asin nga. Ba, kon pananglitan nga literal nga asin imong suea gina-partner sa bahaw, hay aki, hay nano ikaw gid ro pinakamakaeueuoy sa kalibutan? Ay, what about rato nga mga naipit sa giyera? Mga unga nga nagwawaw, nag-ueahab. Mga kasimanwa. Mga unga nga naga-survive sa anda eang sarili. Sipa baga rong kaakig sa kalibutan, mga kasimanwa. Kon pasundan ta't buot baw, susmaryosep, pirdi ka gid. Sa aton nga mga barbershop, sa mga salon, sa mga spa. Salamat sa pagpamati, ha. Via 107.7 Energy FM sa inyo nga mga radyo. FM band. Sa mga nagapupamati man katon via Facebook Live, kabay unta nga nakapindot eon kamo runa it like ag share, pasaeamatan namon, mga kasimanwa. Abo nga nagapangutana, by the way, kon nano pa ro iba nga requirements, abo nga mga queries. Sa aton nga interview kaina kay Engineer Marlon Velez, next week pa ngani, pero hay nagaani eon it sari-sari man nga reaksyon. Alinon ngani naton aki, ay mayad ta mana sanda, kasimanwang Malbert, ha? Naya nga may kuwan ta sanda, may ikasarang sa paggastos. Ay paalin ta mana kita ngara nga gusto man kunta naton magsabay sa sistema, sa lipunan ika nga, hay paalin lat-a. Nago-nago lang kami kara kon wa kami't plaka. Mayad kunta kon pwede ro plaka ni Pirot, hay. O, indi ngani ay plaka ni Eddie Peregrina. Nadadaeahig lang man kita ngara sa literal nga pagpasaway it iba. O, Pero hopefully naintindihan man ta naton kon nano kaimportante rong plate number sa aton nga mga pampasahero nga tricycle, even sa aton nga pribado nga mga motorsiklo. Ayaw ta naton pag-intrahan duyon ngaron nga mga kon sin-o man nga mga nakikita ta nga wa't plate number ag wa ginadakop. Unahon ta naton aton nga mga sarili. Noche de Ronda. Ay man wa ginadakpa to, ay naka-uniporme, ay pulis man to! Aray mo. Mati ka? Kon di ka mamati, ipaalin lang. Imbis nga mag-comply kita, bangod man maybe sa kabug-at ko atong buot, indi kita maka-comply, indi kita makasunod, tapos nakikita ta nga may mga quote and unquote, napapabay-an. Para sa iba, baw, mangwarta man mana ro mga taga-Land Transportation Office ta. Ayaw man aki kamo't mawron. Ginapaathagan eon ngani. Nano ra, di ka ra naton pagyon ra. May mga bagay kuno mat nga indi ta maintindihan, ginapautwas ta sa social media. Oh, helmet, helmet, gay, buhi man ro tawo katong wa mag-helmet. Problema ta man andan kon magkagabuka ro anda pati mga lato-lato kon magkaga-aksidente. Pero in fairness, mayad man nga bisan sa pagaabuton pa nga Agosto next month, ay ga-implementar dong no plate, no travel policy. Kabay pa unta nga taw-an kita't ample time, enough time nga makapahaom kita. Makasunod kita, mga kasimanwa. At least, di baga, ako untag sa indi, proud, proud man kita, oy. Buga gid man ta's karsada, oy, kumpleto gid ako. Naga-helmet pa, wa pa ko naga-drive, wa na ko naga-drive nga hilong. Di ba? Bugay-bugay man ako. Pero kon ikaw, literally, nga guilty ka man, maakig ka lang man dayon. Mahisa ka sa iba. Ro problema, maki-join, makisawsaw, mag-apin ka man sa rato nga mga may violation. Di baga? Ako untag sa indi. Magagi man lang man na sa bugan, wa undon. Sige, fight. Kon ano ra ikamayad, gusto ta nga magulo aton nga pangabuhi, amta, sige. Dagakpan man kon dagakpan. Pagagas man kon pagagas. Kita man kuno ro nagatao it manami nga color sa aton nga kabuhi ag sa aton nga community. O, kon gusto ta ro color it aton nga personality, parehas itom it ata ko gukos. Sige, apay ta. Anyway, sa alas 6:19 aton karon nga oras. Sa tanan naton nga mga kasimanwa, mga suki, certified naton sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, welcome, welcome! Sa tanan man naton nga mga pinalangga nasa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makaton, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. How are you, mga pangga? Pangabay again, like, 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 share, share, share. Be reminded, may audio man kita sa Aklan Cable ag Paradise Cable, mga kasimanwa. Ginaabi-abi ta man do pagpamati katon, bisan paguling-lingo lang sa aton nga Facebook page. Sa mga ginakahidlawan ta nga mga kasimanwang Aklanon, kon siin man kamo nga parte't bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. By the way, may paanunsyo ro aton nga taga National Irrigation Administration, ha. Dai ko man gali kaina nga makon hay after sa mga nauna naton nga mga gin-agtunan nga mga ahensya, mga kasimanwa, mabisita kita sa National Irrigation Administration. Naghapit man kita to sa kwan ho, una kay Tigayon Barangay Captain Hilmo Randante. Ay galing ngay masako imaw. May ana nga kaistorya, o, ngani nga nag-pull out lang kita anay. Ay nadumduman ta ngato ro ana nga chat, mga kasimanwa, paisayod na nato. Parte sa patubi National Irrigation Administration, makon agtunan ta ron niya. Sige lang, no problem. Kon mga masako, naintindihan man ta naton don. Alas 6:21 aton karon nga oras, ha? By the way, nano aton ngara nga panyempo man? Madanga-danga. Abo pa man aki, may pila kita ka mga nadidiparahan nga mga rice field, mga kaeanasan, nga mamaga pa sa akon nga ugo nga kalbo ro nga sitwasyon. Mas mayad man aki nga may aton nga mga impormasyon, may ideya kita kon nano aton nga magiging panyempo, mga kasimanwa. Unta, sige, plastar kamo rin ay, maplastar man kita, ho. Si DOST PAGASA Weather Forecaster John Manalo, may impormasyon eon nga ginabuytan as of 5 PM, mga kasimanwa. O ngani nga with no much ado, hayra eon do pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang hapon po mula sa DOST PAGASA. Ito ang ating weather update ngayong Wednesday, July 9, 2025. Kasalukuyan na may minomonitor tayo na low pressure area. At ito ay nasa 1,655 kilometer east-northeast ng Basco, Batanes. Yung development niya ay hindi natin inaasahan or mababang-mababa yung tsansa niya. At inaasahan natin na magdi-dissipate or mawawala din ito sa loob ng 24 oras. Samantala, meron naman tayong binabantayan ng mga cloud clusters at patuloy natin itong imo-monitor kung may posibilidad na magkaroon tayo ng low pressure area sa mga area na ito. Ang nagpapaulan po sa atin, hindi po ibig sabihin na walang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay hindi na tayo magkakaulan. Dahil yung habagat po, associated po ito sa rainy season natin. Ito po yung nagdadala ng moisture, yung hangin na may kasamang moisture, at ito po yung nagpo-produce ng mga clouds na eventually ay magpapaulan. So, yung hangin na yan ay magpapatuloy hanggang sa mga susunod na araw, at dahil po dyan, asahan natin na magtutuloy-tuloy yung mga pag-ulan natin dito sa Zambales, sa Bataan, kasama yung Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro. Ganon din po dito sa Palawan, sa Babuyan Islands at Batanes. At dahil po dyan, gusto natin paalalahanan yung mga kababayan natin. Dahil sa tuloy-tuloy na mga pag-ulan, posible po yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala sa natitirang bahagi, sa western part ng ating bansa, asahan natin na patuloy na magiging maulap. Kasama dyan yung Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Panay Island, ganon din sa Negros Island Region at sa Zamboanga Peninsula. Kaya yung posibilidad na magkaroon tayo ng mga pag-ulan dyan, yung mga well-organized na thunderstorm ay magpapaulan din po. Kaya magdala tayo ng payong at huwag nating kalimutan na magdala rin ng kapote kung tayo ay nagmomotor. Sa natitirang bahagi ng ating bansa, sa eastern part ng Luzon, ganun din sa Visayas at sa eastern part ng Mindanao, asahan natin na mababawasan yung mga kaulapan at yung mga pag-ulan. Pero posible yung mga localized thunderstorm or yung mga kaulapan na magpo-produce ng mga pag-ulan sa isang lugar, specific area for a certain period of time lang po. Pwedeng minuto hanggang sa 1 o hanggang 2 oras. Pag umabot ng 2 oras, matagal na po ito. At ito yung na-experience natin. Halimbawa, bumabiyahe po tayo, biglang makaka-experience tayo ng mga pag-ulan, pero after natin dun sa lugar na yun ay maaliwalas na ulit or maaraw na ulit yung weather. At kung mapapansin po natin, muli ay pinalabas natin itong si Tropical Depression Danas dahil meron po tayong tinatawag na Tropical Cyclone Information Domain. Bali, unahin po natin yung Philippine Area of Responsibility. Ang hindi po ibig sabihin niyan na pag-aari po ng Pilipinas yung area na yan. Yan lang po yung lugar na kung saan kapag may bagyo ay binibigyan po natin ng babala. Ibig sabihin ay responsible po yung PAGASA na magbigay ng information na may kinalaman sa bagyo or anumang atmospheric system na makakaapekto sa ating bansa. Meron din po tayong wider version ng PAR at yun yung tinatawag natin na Tropical Cyclone Advisory Domain. At dahil pumasok dito yung Tropical Depression Danas, ay muli ay pinakita po natin siya. Bukod po dito, meron din tayong Tropical Cyclone Information Domain. Mas wider po ito sa TCAD at ang goal po nito ay ma-inform tayo. Halimbawa po na yung bagyo ay malayo pa sa Philippines, pero yung track niya ay papalapit sa atin. Kahit malayo pa siya, dahil meron po tayong TC Advisory Domain at TC Information Domain, ay mapapaalalahanan at mai-inform po tayo para mas makapaghanda tayo sa anumang badya, no, or magiging epekto ng mga paparating na bagyo. Bukod po diyan, halimbawa po yung mga binabanggit natin na localized thunderstorm na bigla-bigla lang nagfo-form. So, dahil po yan, kapag naaarawan yung kalupaan natin, nagkakaroon ng evaporation or movement ng hangin from surface papunta sa upper part ng atmosphere. At kapag malaki yung kaulapan na nabuo, magiging thunderstorm po yun at malakas or nakadepende sa size ng mga clouds na yun, yung magiging lakas at yung widespread or yung kung gaano kalawak yung mga magiging pag-ulan na yun. At dahil po dyan, gusto po natin, kung gusto nating ma-inform na halimbawa pupunta tayo sa isang lugar at gusto nating malaman kung sa susunod na 2 o 3 oras ay magkakaroon ng thunderstorm, pwede po natin gamitin itong website na ito, panahon.gov.ph. Para po sa ating weather forecast bukas, asahan natin na magpapatuloy yung epekto ng habagat at asahan natin na patuloy na magiging maulap yung ating mga lugar dito sa western part ng Luzon. Kasama po dyan yung Metro Manila. Kaya posible yung mga biglaang pagbuhos ng ulan na posibleng magdulot ng mga flash floods. Pero dito sa eastern part ng Luzon, asahan natin na magiging partly cloudy to cloudy skies. At ang agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay 26 to 31, sa Baguio naman ay 17 to 21, sa Legazpi ay 26 to 33. Ganon din po dito sa Palawan. Asahan natin na magiging maulap at mataas yung tsansa ng mga pag-ulan. Ganon din dito sa western part ng Visayas at ganon din yung inaasahan natin dito sa western part ng Mindanao, specifically sa Zamboanga Peninsula at dito sa Panay Island at sa Negros Island region. Dahil po dyan, gusto po nating paalalahanan, dahil sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, gusto po natin pag-ingatin yung ating mga kababayan. At kung nasa biyahe po tayo, ay huwag nating kalimutan na magdala ng mga payong at kapote. Sa eastern part ng Visayas, bukas ay mananatili po yung partly cloudy to cloudy skies. So, mas konti yung kaulapan at yung mga pag-ulan na ating aasahan dito sa mga binanggit natin na lugar. Ang agwat ng temperatura sa Cebu ay 26 to 33, sa Puerto Princesa ay 25 to 32, sa Iloilo ay 25 to 33, at sa Davao naman ay 25 to 33. Para po sa ating gale warning, wala po tayong nakataas dahil hindi pa sapat yung taas ng mga alon para magtaas tayo ng gale warning. At yung gale warning po ay intended para abisuhan yung mga malalaking sasakyang pandagat. Sa ngayon po, moderate to strong yung inaasahan natin dito sa western part ng Luzon, ganun din dito sa Batanes at sa Babuyan Islands. Kaya yung mga kababayan natin na mangingisda, gusto natin pag-ingatan or iwasan po muna pumalaot kung maliliit yung ating mga sasakyang pandagat. Sa natitirang bahagi naman po ng ating bansa ay malaya naman po tayo na makakapaglayag. Para po sa ating 3-day weather outlook o yung inaasahan natin na magiging panahon sa susunod na tatlong araw, simula Friday hanggang sa Sunday. Dito po sa Metro Manila, asahan natin na sa Friday at sa Saturday, patuloy na magiging maulap. Pero sa Sunday, asahan natin na mas makaka-experience tayo ng improved weather conditions. So, mababawasan yung mga pag-ulan at ganun din po dito sa Baguio at sa Legazpi. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay 25 to 32, sa Baguio naman ay 16 to 23, at sa Legazpi ay 25 to 33. Dito sa Visayas, specifically sa Metro Cebu, sa Iloilo City at sa Tacloban City, mga piling lugar lang po ito, pero pwede po natin itong gamitin na reference. Kung nakatira tayo malapit dito, ay pwedeng ganito yung asahan natin. Sa Friday hanggang sa Sunday ay partly cloudy to cloudy skies. Ibig sabihin, mas konti yung mga kaulapan at mga pag-ulan na inaasahan natin as compared sa mga neighboring region natin na nandito sa western part ng ating bansa. Pero posible pa rin yung mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu ay 25 to 33, sa Iloilo naman ay 25 to 32, at sa Tacloban ay 26 to 33. Dito sa Mindanao, asahan natin na mas magiging maganda yung ating weather. Friday to Sunday ay magiging partly cloudy to cloudy skies, maaliwalas na yung kalangitan natin at bawas na po yung mga pag-ulan. Pero gusto po natin paalalahanan dahil yung mga localized thunderstorm ay pwede pa rin na magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung inuulan na tayo nung mga nakaraang araw. Kaya patuloy na umantabay po sa mga i-release na update ng DOST PAGASA. Ang ating araw ay lulubog mamayang 6:30 ng hapon at sisikat bukas ng 5:33 ng umaga. Ako po si John Manalo. Ang panahon ay nagbabago, kaya maging handa at alerto. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. In punto alas 6:30 aton karon nga oras, there you go, pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Thank you so much, by the way, ha, kay weather specialist Jan Manalo. Shout out, shout out anay kita, mga kasimanwa, ha. But before that, nahadlok ka baga matapnan it chicken pox, sugago, bulutong tubig? Bangod sa daean na kara nga komplikasyon kaparehos it tikos. Relax. Mag-D3 Bio, panuboon ro viral ag bacteria load sa aton eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Kasimanwang Ben Simahi, partner sir, kumusta? Kasimanwang Rosemary Maagma. Sa mga taga-Baltasar Compound, Echando, New Washington, God bless sa programa mo. Saeamat gid, Kasimanwang Jesse Baltasar Marcelino. Kasimanwang Donna Lee V. Ray, mga members it Reg Villanueva family, kay Madam Donna, ag kay, ano ba talaga, Donna Lee? Ay, madam, pasensya gid ha, mahapit na ko na mapa-deliver kita it daya nga limang order nga lomi. Kasimanwang Rindel, good evening man. Kasimanwang Analisa Abayon Piñaflor. Abayon family sa Pinamukan. Gapamati ako kimo makaron, saeamat gid nga amo. Kipaalin lang ta kon wa ikaw ngara, no? Kasimanwang Evelyn Domanico Didusin. Mayad-ayad man nga hapon kimo rina. Discuss ta, istoryahan ta ro mga nagkatabo sa aton kara nga mga areas of responsibility. Oh, Ginoo ko. Mariit gid man ayhan ro adlaw naton ngara nga Miyerkules. Mangayo kita't opinyon kinyo, kon ano man sininyo. Standby, mga kasimanwa, dugang pa naton yung pagbasa sa inyo pag-abuton yung mga messages. Kung may mga gina-draft pa kamo rina, ala, sige. Ay basahon, balikan ta pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay! Hueat-hueat sa kamo runa! Noche de Ronda. Mega Panalo, laro mo, trip mo, saya't sigla, abot sa'yo. Sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Panalo, ang saya dito. Mega Fun Fun, Mega Panalo, laro mo. Fun Fun, trip mo. Fun Fun, Mega Panalo, game shows and prizes nandito. Mega Panalo, ang saya dito. Para all, Mega Panalo. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Husay Malasakit, ihatag sa pag-alala. Husay Malasakit, ihatag sa pag-alala. Alagang Unilab yan. Sa 80 ka tuig, kini ang alagang Unilab para nimo. Alagang Unilab yan. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Ang gali ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw. Agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kompleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Merla Padillano, Lucena City. Gumanda na po ang kondisyon ko, kaya na po ng rice cooker. Hulog po kayo ng langit sa akin. Kaya po ako'y natutuwa. At pag po ako'y nakukuha po ang inyong programa, tuwang-tuwa po ako. Ako'y natutumba noon lagi. Maya, ayun po, sa tiyaga ko po nung pag-iinom ng rice cooker, gumaling na po ako. Tapos po ako may gout, meron pang cholesterol. Yung gout po ninyo, Nanay, yung sabi po ninyong gout? Wala na po. Wala na rin ang high blood. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:40 aton nga oras, kasimanwang Ruben Espino Guillermo. Saeamat gid as always, ha, sa pagpamantaw sa aton ngara nga palatuntunan. Sa mga members it Espino Guillermo family na sa may area it Altavas, good evening. Sa mga nagahueat-hueat, by the way, kon nano ro development sa shooting incident mga to sa Makato, so standby eang kita. May mga ginahimo pa gid nga tikang dugang aton nga mga kapulisan. Noche de Ronda. Una man kita karon sa pagpaabot nga masulbar dong krimen ag mataw-an it hustisya ro pagkamatay it biktima. Noche de Ronda. Alas 6:41. Noche de Ronda. Okay. Ro natabo kaina sa suba nga sakop it Tinigao, nag-viral euman sa social media, no? Ag maybe, mga kasimanwa, nagpa-recall sa natabo nga pagkagumos. So far, naging viral, pinaka-viral, mga kasimanwa, nag-national news gid, na-feature sa Jessica Soho ro pagkagumos. With all due respect sa pamilya, no? Ay alinon ta, bisan matuod nga masakit, indi malikawan nga mabalik-balikan. Kay until now, wa gihapon makita, no? Mga kasimanwa, si kasimanwang Joros Flores. Ag wa kita kasayod, in fairness, kay Kalibo Mayor Joris Bautista Sucro nga napasugod gid sa lugar kaina, mga kasimanwa. Noche de Ronda. No? Nagpahayag it daya kara nga pagbulig sa pamilya, ginpa-intensify rong mga measures nga pagahimuon during ginahimo, mga kasimanwa, rong search and rescue. Nga kulihi, na-turn out nga naging search and retrieve operation. Noche de Ronda. So, kita man, mga kasimanwa, somehow nagakalipay sa nakita naton nga effort, no, it aton nga mga authorities sa pagpanikasog nga masalbar pa kunta, no, mga kasimanwa. Okay. Ay, siyempre kita man, wa kita naila nga may mga magkagumos pa, no, sa aton nga Aklan River. Dumduman nyo kon nagligad nga San Juan. Bangod ngani nga delikado, no, mga kasimanwa, may mga quarry operations, may mga flash floods, tanan somehow nagpa-create it image sa aton nga Aklan River nga, "Oy, bukon nyo ta ako it safe nga paligusan." Noche de Ronda. Kon katon nyo ta abi man ay sugong nyo ta abi man. Ha? Rong literal nga human intervention kay Mother Nature. Okay? Sa banga ngani, dumduman ta, again, gina-recall ta kon nagligad nga kapistahan ni Señor San Juan Bautista. Wa ta nato pagpasugtan sa publiko nga magpaligos, mag-agto rito. Bisan man to maagto ka man lang, ay indi malikawan dun nga kon halimbawa, kapin pa kon nakainom-inom, maligos gid. Noche de Ronda. We just don't know. Ay, although nagapati man kita, partner Mas Creamier, sir, good evening, nga isolated case rong natabo. No? Or we just don't know kon anano rong treatment, even sa aton nga mga Sangguniang Bayan members, kon baga hay magadeklara man, ha, nga naya nga ibawal abi halimbawa sa pagpaligos sa tanan nga parte it aton nga Aklan River. Noche de Ronda. Wa kita kasayod, ag wa man naton ginapangunahan for safety purposes. Or maybe, may iba mat-a nga mga areas nga safe pa mat-a na. No? Actually, sa treatment naton, safe mat-a ron tanan-tanan, kon ikaw mat-a imoy nagahiingat ka man. Noche de Ronda. Alinon may mga unga tato nga mga maintok, may point gid. No? May point gid. Ngani kabay mat-a, indi mat-a na madagahig, kumbaga ay ma-generalize gid nga O, dahil may nagumusto hay, indi ta gid na pwede paligsan forever. Noche de Ronda. Ay, paano mo masayran kon do intensyon ko nagapangisda, halimbawa, ay maligos man imaw, ay sa may nato, di basa man ngani ko. Noche de Ronda. Ro iba karon una, may mga kun ano nga mga pagpangisda, mga pamaagi sa pagpangisda. No, mga kasimanwa. Sige eang, at least, ha, mga kasimanwa, presente ro aton nga mga opisyales it banwa. To mention, ito man kaina si SB member Mat Aaron Guzman, no, nagpakita man it suporta sa pamilya, no, mga kasimanwa. Pero anano kaya kararon pwede pa nga pagahimuon? Hay malisod ngani, mga kasimanwa, mga unga abi ra, no, nagadesisyon kon amat nga sanda eang, or maybe na-trigger nga bangod man sa pag-engganyo kon amat it barkada, even mga igmanghod man mismo, et cetera and et cetera. Noche de Ronda. Okay. No, dikara kita sa, kuan, sa anggulo nga ham-an, in my point of view, no, nga nakahambae kita nga bukon it safe. Okay. Dahil ngani nga sigidas man dong paghinukay it bagas dikaron. Although may punto, may ikamayad, siyempre, una-una, ay kon nagadaeom atong suba, maka-hold it mas abo nga volume it tubig in kaso por kaso nga magsigidas pag-ilinugan. Mga kasimanwa. Kapin pa kon mabuoe baga ruyon ngaron nga mga tawag kara ho, daya nga isla-isla ngaron, mga kasimanwa, nga mga bagas ngaron nga maybe ana mat-a ngani nga hinimuan don it current it tubi, mga kasimanwa, no? So, kon mabuoe ruyon ngaron, mga kasimanwa, somehow magadaeom-daeom pa gid aton nga Aklan River, maka-hold it mas abo nga tubig. Ag dugangan pa abi mana nga may kanamiton kita, may kampiyon kita nga flood control, may revetment wall, no? Noche de Ronda. O, kundi at least bisan papaano, kon magbilinuhos ro uean, pilang adlaw, bangod sa amihan, et cetera and et cetera, indi kita mismo, indi kita eagi-eagi nga mag-worry nga basi bahaon kita. Noche de Ronda. Galing hay haron, ha? Bangod man sa kuryente it tubig, plus pa ro mga aktibidades naton nga mga tawo rina, pagkilinutkot, wa kita ka-identify dikaron kon siin gid ro madaeom. No? So, ato na lang hay sa mga ginikanan. Ag hara man, sayod kita kara, maybe makarang gabii, no? Habang nagauihapon kita, may mga unga kitang kaibahan sa lamesa, una-on karon dayon do sermon nyo man. Una man dayon karon dong pag-remind, "Shh, kamo ha? Indi kamo rito mag-ilinagto." Noche de Ronda. Indi kamo, kapila ka gid hambaean, no? Bati karon iba nga nagakuan mat-a anay, madaeahig. Iwa mat-a ngani. O, di baga? Galing nga, ilinon mo ngani, ginanerbyos ro mga ginikanan. May sambato ito kaina nga, o, di ba? Nauistorya ni Mayor Joris, mga kasimanwa, dati man gali nag-umos rito ro ana nga unga. Okay. O, ham-an ba? Paano dayon naton masiguro, ma-assure nga aton nira nga mga unga, especially, bukon eang man ngani actually it mga taga-ina, no? May mga nagadayo man abi. May mga nagadayo gid man nga mga unga. And kalisod nimo dayon nga makuan, no? Nga ma-remind. O. Malisod na nimo dayon nga ma-monitor kon amat hay nagapanaw gid abi, no? Ag may mga bubarkada. Anano ro mayad naton nga obrahon? Kinahanglan baga nga obrahon nga Aklan River Watchers, do mga residente magapit una sa lugar? Noche de Ronda. Automatically, no? Mga kasimanwa, sanda mismo rong mga taga-runa rong magaserbi nga taga-bantay sa aton nga suba. Okay, kon nano karon do magiging arrangement. There could be some volunteers nga willing, "Huoy, kami, iya mat-a kami pirmi." No? Iya nakikita man namon pirmi, galing kon amat gid, indi malikawan. Ha? May oras man aki nga nagapahuway ka. Indi ka 100% nga bilog nga adlaw una ka lang magtilinanga. Ako di ginbutang di kara. Noche de Ronda. Nano ra mayad, mga kasimanwa? Somehow, medyo imposible man nga butangan mo una it nayang kuan abi, no? No swimming zone, danger zone, mga kasimanwa. Ay kon mga unga ta karon nga mga risgado ay, naya nga wa ta ron ginabasahan. Noche de Ronda. Pero sige eang. Sige eang. Sa aton nga part, hangga't maaari, no, bantayan ta aton nga mga unga. Bantayan ta ro mga grupo-grupo ngaron kon amat nga nagaagi-agi una mahapit sa mga aeagyan baga ngara it kuan, mga naga-quarry, mga nagahinakot it mga baeas. No. Pangabay naton. Okay? Pangabay ta nga kon pupwede, ag hangga't maaari, no? Ay, we love our children kon sa mga eskwelahan pa, no? Literally baga naton nga maitap as magiging mga mata man para sa aton nga mga inunga nagaagto runa. Istoryahan man da, no? Para ngani nga indi eon mauman baga. Indi eon madugangan pa ro mga nagiging biktima it pagkaeumos sa aton nga Aklan River. Noche de Ronda. Although daya again, ay aton man tana akseptaron, isolated case, mga kasimanwa. Waiting kita sa kon sin-o pa ro iba nga, maliban kay Mayor Juris, iba nga mga miyembro Sangguniang Bayan naton, mga barangay officials ta runa. O kon ano ro mga posible nga magiging tikang nga himuon, apisar nga isolated case, mga kasimanwa. Ay obrahon naton nga safe sa gihapon ro aton nga Aklan River. Alas 6:52. Noche de Ronda. Okay. Sa tanan naton nga mga kasimanwa, by the way, no, nga nagauwi hapon ina, ha, galing hay medyo kwan. Okay, dali. May message si Kapitan Hil Apolinario Morandante. Good evening, Kas Idol Malbert. Medyo masaeot kaina, nagsako gid kamo. Oo ngani, sir. Nag-agi kami na kaina ni Kasimanwang Jerome, no? Supposedly para man sa naya nga patubi related concern ngara. Pero mayad man ngani, no? Ay matik man, ha. Good evening kay Engineer Raymond Mojares, sir, ha. Aton nga Division Manager A for National Irrigation Administration, Aklan and Capiz. Sa maybe nakaabot man kana ro information nga na-mention. So, at least basahon ta galing hinduna rong advisory nga ginpaguwa it aton nga NIA. Noche de Ronda. Sige, sa tanan nga barangay council it Barangay Tigayon, good evening. Sige. Okay kaya, Kap, na makapangayo kita it suggestion kimo, matawag kami mangan-angan after it STL draw. Basi may mga suggestion ikaw, no, when it comes sa safety it aton nga mga pumungguyo una, no? Especially para sa aton nga mga inunga nga kay kon amat naibog man magpupaligos ay, no? Aton ta man ang lugar dikara ra. Noche de Ronda. Sige, Kap Hil, ha, manawag kami after it STL draw. Sayod man naton nga ikaw mismo bilang ginikanan ag barangay official, wa man ikaw naila nga may mga drowning incidents nga magkahanabo sa aton nga mga nasasakupan. Sige. Sa cellphone lang galing kami mga matawag mangan-angan, Kap, ha? Madam Elna Landaus, good evening. Naka-charge pa, by the way, akon nga cellphone sa mga naga-message katon personally. Standby, by the way, sa evening draw, PCSO Small Town Lottery, ha? Alas 6:54. Noche de Ronda. Again, abo nga nag-inquire pa kunta, no, sa daya kara nga interview naton kaina kay Engineer Marlon Velez, no, regarding sa daya kara nga, actually, kwan man abi ra, no. Makaugot kon imo nga paminsaron. That's why indi na mabaso ro mga netizens naton nga magkilinumen it painsultuhon gid sa prangkahan nga istorya, no. May mga naga-message kaina to, may mga naga-react nga pabida rong Land Transportation Office. Actually, bukon ta't kanda naghalin, sa region ta ana. Noche de Ronda. Kon anano ro mga dahilan pa gid further nga nag-trigger sa aton nga Land Transportation Regional Office 6, ilunsar sa sunod ngara nga buean. Atensyon katon tanan, no? Mga kasimanwa, iga-implementar rong no plate, no travel policy. Una man sa adlaw it Martes next week, no, July 15. I doubt galing, mga kasimanwa, kon makakuan, makaagto gid on time. Malamang basi mga turo adlaw or hapon. Man Martes, abi ron, abo nga mga habal-habal drivers didto sa amon nga nagabiyahe man aki. O, di ba? Nano gid baga, by the way, kaimportante rong plate number sa aton nga mga, particularly sa mga tricycle ta ag motorsiklo. Well, maybe una-una bi karon do mga pagpanakaw ngara, carnapping, motornapping, no? Mga kasimanwa. Ay, again, hambae ngani naton, abi, may mga naga-comment negative, may mga nagapakita it pagka-disaire, may mga gusto nga magsukol sa kon anano nga mga layi, batas, ordinansa para sa road safety. Pero aki sa minatuod man, ako unta ag sa indi, kon kumpleto man ta kita, ay bugae-bugae ka man sa daean. Ginaitsapuwera mo man kon may mga checkpoint, o, wa ka kuto't problema. One time pa ngani nakaistorya ko si Kapitan Hill, mga kasimanwa. Proud pa gid ngani imaw kakon. Banay may lisensya ngani ako nga wa ko't saeakyan. Di ba nga, Kap Hill? Ayan ang tiradada. O, mayad man to kaina, ha? Baw, naka-interview kita to sa aton nga mga amigo, aton nga mga volunteers man nga rescuer. Ay, imaw man to kaina nagabuyot it kaeat, no? Napaagyan ta to imaw kaina't interview, ay. Hay aki, kon mga halimbawa, naabutan it madueom ag wa pa gihapon, baw, susmaryosep. Noche de Ronda. Kabay pa, again, kabay pa, ha, nga indi eon uman matabo nga may maeumos uman nga unga dikato. O kon siin pa man nga parte it aton nga Aklan River, mga kasimanwa. O nano gid baga dikaron ay sugid-sugid man lang it mga magueang, hay daga man na ron. Aki, ayaw, ah! Noche de Ronda. Kasimanwang Maria Lenny, good evening. Sa tanan, of course, nga mga members it Rebito ag Imahe family. Kaba naman sa mga members it daya karang Yabot family. Okay, sige. Kasimanwang Chad Xavier. Oy, sa mga taga Kalibo International Airport, ha? O plane spotters gapamati. Saeamat gid, partner Chad Xavier. Ay, si Madam Che Arucha nakapamati man. Alas 6:58. Dali eang gid, ha. Hay ra eon ro Evening Drive, PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. For the free draw facilities, and now we're ready for the actual draw. We ask our AAC representative to give the official proceedings. May we now open the proceedings with AAC representative Aklan. Generate your first winning number. Number 36. Generate your second winning number. Our official winning numbers for our second round this July 9, 2025 are numbers 36 and number 2 in exact order. Numero 36 and numero In punto alas 7 aton nga oras, there you go, ha, rong evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan, makarang gabii it Miyerkules, July 9, 2025. I-recap pa gid naton sa gihapon para sa benepisyo it uwa makapamati, uwa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, in exact order, 36 ag 2, 36 and 2. 36 ag 2, mga kasimanwa, sa tama nga pagpasunod. 36 and 2 in exact order. Hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya, sa mga naghingabot pusta, unfortunately and sadly, napierde, wa magdaog, literal man nga nagsunggod. Better luck next time. Kon may nagdaog, syempre, congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Alas 7:01, mga kasimanwa, standby, matawag kita kay Tigayon Barangay Captain Hill Apolinario Morandante. Kasimanwa, mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes? Hay ra rong sabat sa imong bagatian. DTX 500. Ro DTX 500 may tatlong ka anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo it glucose, vicine nga nagakontrol it aton nga blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500, mabakae sa mga butika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Rependors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. 2 minutos makaligad sa oras it alas 7, ginabiliban ta gid, ginasaluduhan, basta ki may oras gid, ha. Si Tigayon Barangay Captain Hill Apolinario Morandante. Ginamakaon sa pihak karon niya, mangayo man abi kita it ana nga reaksyon sa natabo ngara. Kap Hill, good evening. Live karon makaron sa Noche de Ronda program. Good evening, no, sa ato nga idol makon sa makarong istasyon nato nga Energy. Medyo, ay, nagapamati ako, medyo ginataw-an mo pa gid sang kiring. Okay, siyempre, kay abi ay medyo ro inyong natalakay parte di karon sa atong safety, pagkapili sa atong kasubaan. Kay nabatian ko abi, pag idto abi ako sa barangay hall karon. Oo. Hay pagkabati ko, hay hambae ko sa ako nga mga volunteer o nang rescue, abi makon, kay ani ninyo ito, magbulig kamo, daea kamo it inyo nga mga pang-safety man bago maagto. Ro daywa, ay maagto matay na, ag ako na ginapinamantaw gani sa live. Oo, ay medyo masako-sako ako kay ina. Oo. Hay duyon doon, medyo ro aton karon abi, ka-idol, do aton nga obrahon abi kara, kapin gid di karon abi nga kina, tan-aw ko gid, nag-agto gid ako to kay ina. Oo, oo. Hay di karon abi hay ginbinugan di karon it bagas ron, ginakaran. Duyon kita ro problema kauna abing panahon kato, natandaan nakon man doon, nga may makaruyon man, nga wa kita di karon it nagamata di karon, hay pag ikaw matimpa karon, ag mahueog ka, hay sigurado ka gid hitampakan ka gid it bagas, hay di ka gid kasaka, ag ro unga pa ron, hay di tayo mabasta-basta ron, hay maisot man lang imo. Amo pa ngani, no? Oo. Ay, siyempre, duyon do pan karon doon, oo. Yes, sir. Naintindihan ta gid, Kap Hill, nga siyempre sambilog man maliban sa ikaw hay ama it barangay, ikaw man ginikanan, kapin pa kon halimbawa nga napupamundom man baga nga, bi, baw kon akon tang unga ipahilayo lang, no? Ang mga maisot. Ay, oo, taron. Oo. Tama ron, tama gid ron, oo. Oo, ngani nga pagkakita ko nga nagapamantaw ka man bilang barangay official, ag mahapit di karon abi, no? Area nga ron Tigayon, may suba man kamo nga sakop di karon, ag oo. Nakuan mo, sir, halimbawa sa mga, although kaina may na-interview man abi kita rito nga suno ta kanay first time di karon nga area, no, nga may nagumos di karon, as per record siguro sa pagkatanda nana, no. Ma-identify ninyo di karon kon siin gid nga part rong permanente baga nga madagom? May isa ko ni pagkaintindi dahil ngani suba may kuryente, tubig nagaagos, posible nga may time sabon nga ro ginkutkot ngato, ro ginbuong ngato, ginbug-an it bagas, hay natatambakan man it uman, ngani nga medyo libilado man, Kap Hill, or may ilugan bitaw nga delikado? Dikaron nga lugar, siyempre, halin abi to sa tigayon. Sa iya man abi sa amon hay may makaron man, may nagaakad man ngaron it bagas, o kaya may naga-quarry. Oo, oo. Hay siyempre, ako gid abi natupangdan karon, pag kinantuhan mo imaw ron it akad, ag nagbinug-an, ag sa kilid karon hay kanto gid ag bagas ron, hay may tendency gakatup-ay gid imaw ron. Oo, ginatindugan gani namon kaina to, nagapanimbang man ako, ginatan-aw ko nga. Hay, bukon abi mo't dagasanan eon nga nag-natural imaw. Oo, oo. Kumbaga hay, natural imaw nga nagpantay ta ngaron. Hay ruyon abi hay inakara, natup-ayan pa gid ina imo't habang ginaakad didto sa unahan. Hay, iba-iba na karon nga kuan it bagas, bukon ta't pantay, bukon ta imaw it duyon do sitwasyon, ag kapin hay unga ta ron, iya, iba kon mga medyo may edad-edad, maskin pa gani may edad-edad, ag matup-ayan ka ting sa siki karon, hay sigurado nga di ka ting basta kasaka kon sige imong hugag to, di ka man lang kantig-eangoy, hay duro na disgrasya. Gani, ro kuan man lang siguro karon hay habang ruyon dikaron may naga-quarry, hay may nagamata man don, agud medyo, abo dikaron, nakita ko abi kaina, hay hagos tan-aw mo ro suba, ag una may mga baeay kaabo eh. Oo, oo. So, ibig sabihin, madali na nanda hagos dikaron matan-aw kon may mga unga, ay dapat hay ikuan eon, i-avoid eon, indi eon dikaron paagtunon hay kapin kon mga unga. Hay kon medyo may edad-edad man ta ngaron, hay maskin pa ngani, ano, duyon, hay dapat hay ikuan, agi sa wayon para indi ta mag-agto runa. Tungod, bukon yang, pero sa bagay, hay pero obligasyon gid man ta't barangay, duyon gid man ta kunta dikaron. Hay galing kon wa man ta dikaron nakatuka, hay duyon do malisod matuod. Kay ban sa amon iya sa tigayon, maeayo ta sa pangpang, ag maeayo ta sa mga kabaeayan do, ano, do tawo. Ay, kay kaina, Kap, no, sorry, nag-interrupt ako. Okay kaya kimo to? I don't know kon naabutan mo ro part nga nagsusuggest man lang man aki ro inyo ngara nga kubos nga alagad nga abi hay ro mga residente magapit dikaron sa lugar. Halimbawa, sa imo nga area sa Tigayon, kon nano ro mayad nga literally baga nga obrahon, i-tap as opisyal nga mga manugbantay dikaron, at least authority, no? Kon pag ginhambal nimong authority, mapati it eagi ro mga unga, indi ta maghambal nga, "Sin-o katimo ay, bukon ka mat ginikanan namon, wa ngani kami naglugar." Ano kara ro imong panan-awan, Kap, man, para nga at least baga hay, Okay, oo, okay. Sige, oo. Kon iya man ta sa among barangay, no, kon akon man ta ngani ra, hay siyempre, makara, ginamantaan eon namon, kapin harong may nadisgrasya eon. Oo, oo. Hay, siyempre, dapat duyon nga makaron nga nagapaligos, hay kuanon ta gid sa wayon. Kapin gid una ro mga naga-quarry ngaron, hay may anda eagi karon dapat nga nagabantay una, hay sanda ro una, magapit man, no? Hay dapat hay sambilog ron nga may naga-monitor ngaron una, hay duyon do sambilog naton nga taw-an it pansin gid mat-a. Hay kon indi naton don taw-an it pansin, hay may matabo ag matabo pasabot uman, hay daya ro aton nga duyong trabaho gid sa barangay kon amat nga kita ra eon karon do ginataw-an it basugan kon wa naton ginatawi it duyon pansin niya giron. Indi ko man mabasol sanda dikaron don, siyempre, wa pa ta natabo man. Oo. Makaron eon nga may natabo, hay aton dapat nga tan-awan gid it medyos nga may una gid nga naga-monitor tungod una abi, abong population dikaron, abo nga population dikaron. Galing nga ro iba man ta karon, sanay mat-a. Oo. Hay indi kapin do ro aton man nga mga ginikanan, abi hay monitoron man ninyo ro inyong unga, kapin kon wa't mga klase nga kon siin sa nagaagto hay malisod. Karon ha, taga-istansya, maeayo pa mat kaabot sa idto. Oh, imaw pa ngani. Ngani hay, wa man ako gabasol sa mga ginikanan, hay galing dapat kita man do ginikanan do ina man lang kita sa baeay gali, hay dapat hay monitoron naton do atong unga, haman siin sa nagaagto ron, hay haron gali nga gaabot sa kaeayo-eayo. Hay sa mapamilya it nadugaan ngara, hay condolence gid don, hay ruyon do nang natabo ngkana. Oo, oo. Hay batunon naton don, tungod wa ta't mahimo, tungod una eon don natabo. Hay, ngani hay sa uman hay ro aton nga mga unga aton eon gid monitoron kon siin sa nagapaeanaw kon makaruyong ro adlaw o kaya wa't klase. Oo, magasugod baga sila sa ginatawag nga ro aton nga magiging, or natabo ngara hay somehow makabulig sa ginatawag nga aid of legislation kon kinahanglan eon gid, no, nga pag-legislate. Yes, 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 oo. Pag halimbawa, no, kon makita naton nga as young as 5 years old below, baw dapat automatic ut gagson eagi, gaalin kamo rin ha? Ay, tama gid ta ron, sir, tama gid ta ron. Tungod wa pa ta ron nasayran masin magapaligo o gaeangoy. Oo, sitahon eagi, ag hanggat maimo, makabulig man ro social media, no? Kung halimbawa, magsugid sanda nga kuan, o hara, o, napauli namon do inyo ngara nga mga unga sa mga, ako lang man, sir, ugayhon ko lang, no, nga halimbawa, kamo nagapati ako nga may mga group chat man kamo as barangay officials, no, nga ipadaeagi, o, ag pagka-instruction abi man, kung in kaso nga magiging pagsinugundan eon gid nga legit, authoritative rong dating, o, hara ho, anyo nga mga unga raya, gina-send naton sa barangay kagawad sa pihak, ano kamo nga barangay, o, pakiagto na ninyo iya, suwangon, or ihatod namon it amon ngara nga barangay patrol, ay hinduna kung nano magkatabo kara kanda. Okay lang kaya, sir, do daya nga suggestion man? Yes, tama ta ron, sir. Tungod kun kapin gid una sanda sa mga hazard nga lugar, ay, kapin sa suba, ay, mas makita ta nakon doon. Ako gani, makita ko, ginapasaway ko gid nga indi pwede di karon magpaligos. Kapin una ngani ko San Juan, ha, mga San Juan ngaron. Amon ta eagi ron ginaaboy di karon nga indi di karon pwede magpaligos ay delikado. Kung gapaligos kamo, rekato para masayran. Duyon dapat ay, maskin sin-o man karon una, ag kapin gid opisyal ka gid barangay, ikita mo man imaw runa, ay di, o ano, maskin bukon ka man ngani opisyal barangay, una ka sa barangay gatrabaho, ay hikita mo sanda runa, mga tanod ngaron, o ano, barangay health worker ngaron nga hazard, ro andang ginahampangan, ay dapat ay sawayon eagi ron. Sawayon ta eagi. Tungod pag indi naton masaway eagi, ag may matabo, ay duyon ngani dayon do resulta kun amat. Ani maskin iya sa amon nga pedmen, ha, amon ngani, ha. Oras it klase, hamat iya kamo. Hamat iya kamo, may klase, iya kamo. O, uli, pag indi kamo mag-uli, ag iya kamo, kami gahimos kimo, daegon kamo namon to sa inyo. Maro man amo yang naobra man. Sige, sige. Ay, kun indi naton dun eagi sanda pagtawan, ag sayod nimo nga duyon gali nga duyong adlaw hay may klase, hamat una sanda. Ay, ibig sabihin, ginapabay-an naton do aton nga mga unga. Kun kita man lang gali naton nga pwede sawayon naton. Hay di karon sa atong kasubaan ngaron, ay suba ta ron, wa tat ginakuan doon ay masueog ta ron. Oo, oo. Pag oras ka tinuna nga di ka kantigo eangoy karon, ay maeusob ka, kapin kantilado imaw, ay delikado gid ta ron. Ngani kung may mga unga eagi nga nagapamakaron di karon, ay sawayon eagi. Oo. Kap Hel, saeamat gid nga abo sa imong oras nga ginpahueam kamon sa Noche de Ronda program. Kabay unta man, in fairness, nga nakabulig-bulig ro aton sangkurot nga point of view. Saeamat gid, sir, ag mayad nga gabii sa uman. Mayad man nga gabii kimo, ag saeamat man, no, sa pagtawag kakon, siyempre. Kun amat, nakikita ta akon pirmi. Siyempre, si kuan ka gid doon, matao ka gid sang siring nga kuan yan. Ag saeamat gid ta ron, imo gid ang tawan kami it oras man sa mga makaraya ngara nga talakayan, oo. Oo, sige. Thank you gid, ag mayad nga gabii katundanan, God bless. Okay, mga kasimanwa, si Tigayon Barangay Captain Hel Apolinario Morandan. Magapanumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang bilang ka mga reminders pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nakagadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Nadula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako po si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Manila po, taga Pinamalayan po. Kumusta naman po yung inyo po namang kalusugan ngayon? Yung cyst po ng aking asawa. Kumusta na yung cyst ng asawa po ninyo? Ay, na-ano po, natunaw po siya. Natunaw? Malaki po yun. Ano yung bukol? Opo, sa hita, kasi laki po ng itlog. Natunaw po siya. Dahil po saan? Sa rice coffee po. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara ang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Husay malasakit, ihatag sa pag-alala. Husay malasakit, ihatag sa pag-alala. Alagang Unilab yan. Sa 80 ka tuig, kini ang alagang Unilab para nimo. Alagang Unilab yan. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 7:18 aton karon nga oras. Kapin eon kita nga minutos nga nabilin aton nga pag-ililiba. Again, Miyerkules nga edisyon. Noche de Ronda. Kasimanwa nga MJ Marlos Walog Silva, good evening. Takop kaldero. Kasimanwa, for the last time, nahadlok ka baga matapnan it sueagob bangod sa komplikasyon kara nga daga, kapareho it tikos? Relax. Mag-D3 Bio, panubuon ro viral ag bacteria load sa aton karon nga eawas. Much better gid. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Bantayan ta man, by the way, ha. Oy, kasimanwang Amalia Villaruz Bayo. Shout out sa family sa Lezo, Aklan, kay Nong Rex, Agnes, at Manang Nida. Miss you all. Again, from kasimanwang Amalia Villaruz Bayo. Bantayan ta eon aga kun anano rong magiging possible result sa, again, ongoing pa nga imbestigasyon kay wa mat-oi hapon karon ro iba rana naton nga mga pulis, pati si hepe naton, kay Police Captain Dandy Gonzaludo. Aton nga mga taga-Aklan Police Provincial Office, si PD Ramos, idto man kaina. Mabahoe mat anki nga sampal na sa peace and order ta iya sa probinsya ta Aklan. Noche de Ronda. Pero na to mga 5-minute quick response karon. Importante masulbar dong krimen. Ay, siyempre kita nagapati man nga may rason gid sa pihak kon natabo. May mga naga-drawing-drawing it istorya, siyempre, manukan nyo man abi mana, basi kon related sa pagpanakaw it manok, tao eang baga. Kay with all due respect sa mga pamilya ko rato nga ginbaril patay, wa it mga kontra, wa it kun nano nga mga kompromiso ro anda karon nga mga pamilya. O, hay nano rong rason? Bantayan naton sa development. Alas 7:21, ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Miyerkules nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. O, taw-an ta tugada ra, mahaba-haba abi ra, in fairness, rong daya kara nga paanunsyo it aton nga National Irrigation Administration. Good evening again kay Engineer Raymond B. Mohare. Bago kita magtapos, ha, dagasdason ta ro aton kara nga mga nakatigana nga mga Energy Public Service. Energy Public Service. Public service announcement halin sa National Irrigation Administration or NIA ag mga taga-Irrigators Association, no? Nagasugot sanda ra actually nga mag-implement it intermittent water delivery sa Aklan RIS naton eastern side, no? Ro intermittent water delivery, 7 adlaw nga may patubi, ag 7 adlaw man nga cut off. Rayay magatao it dagan para sa construction it 150 meters irrigation canal sa boundary it Barangay Sigcay hasta sa Barangay Tabaao sa Banga. Ro mga apektado nga barangay hay imaw ngani rong sa Banga, unahon ta rong Tabaao, Bacan, Sirudo, Palali, Humarap, Rinabuan Sur, Mambog, Muging, Pagsanghan, ag Manggan. Sa Kalibo, parte it Linabuan Norte, Tigayon, Estancia, Andagao, Pook, Caano, Nalooc, Briones, ag Mabilo. Habang sa munisipalidad it New Washington, rong Puis, Mataphaw, Candelaria, Jugas, Mabilo, Guinbaliwan, ag Lawaan, ag ro Halas, mga kasimanwa. Hayra ro mga schedule. July 20 to 27, cut off, ha. Again, July 20 to 27, cut off. July 28 to August 3, water delivery euman. August 4 to 10, cut off. August 11 to 17, uman water delivery. August 18 to 24, cut off. August 24 to 31, water delivery uman. Ag last but not the least, September 1 to 7, cut off, mga kasimanwa. Energy Public Service. Energy Public Service. Okay, by the way, ha, hinaaga LTOPF activities man, no, caravan sa aton nga Aklan Police Provincial Office, no. Hopefully, natandaan nyo naton it aton nga mga responsible gun holders o mga nagakaigo nga information, no. So, hinaaga ron again, July 10 to 11. By the way, pahabol man naton daya ngara, no. Again, hinaaga, Huwebes, July 10, dapat before alas 8, idtoon kamo, no, ginatumod naton do mga ginikanan ko raya ba nga mga inunga nga persons with disabilities, no, para sa pagbaton ninyo it inyo karon nga financial assistance, no. Again, para sa mga children with disabilities o mga inunga nga may kasabuyagan sa gawas, nagaeskwela ra, no, mga estudyante for school year 2024 to 2025. Again, una ra pagahimuon sa NVC Gym Auditorium, mga kasimanwa. Energy Public Service. Energy Public Service. Alas 7:24. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much sa pag-like, sa pag-share ninyo sa inyong oras nga gin-share sa aton ngara nga palatuntunan. Kabay unta nga naging mapuslanon day kara nga Miyerkules nga edisyon katon tanan-tanan, mga kasimanwa. Sa uman, di kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pakabatunon halin sa mahal nga Diyos. Again and again, kabay pa raya nga mga blessings magaturo, magagiya, magatuytoy katon nga maging blessing man sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Marlo Saraspe, overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, same, same, pero iba, ba, ba, ba. Noche de Ronda. Ay, pangga!